Hunger dey. Hunger dey. Ah, bros. Ah, good afternoon, bro. Ah, welcome, welcome. You don tey o. Ah, I don miss you well well. Bro, you see me say, why I come be say you don tey o, because economy bad. I no know, we never eat, me and my family, we dey manage, we dey hungry, we never eat. I just say make I come collect small something for, you know, credit. Next month ending or next month ending, na I go pay. You know na, just abeg, make I just collect few Golden Moon bread, Indomie, make I use, abeg. I no get anything. Na make I carry this big Ghana must go come. So I fit just collect one more something wey go do all of us. Then we go come pay. You know na, abeg. Economy bad, abeg. No wahala, abeg. Ah, thank you. Ah, thank you, oga. My family don see wetin to chop today. Thank you, sir. Go love to handle you, eh. I mean, you dey look good. If you no go mind, I go love to sample you. If you take off, you dey look so fresh, blow my mind. I go love to handle you. Ah, ah yeah, gaga, ah yeah, ah yeah, ah yeah, gaga, ah ah. Okay, thank you. Ah, thank you. Thank you. Thank you. Ah, thank you. Ah, thank you. Thank you. Also, bring my money o. Bring my money. I go bring your money o. Okay, no wahala, go. Madam go even tell you thank you. Greet your wife for me o. I go greet her, yeah. Okay, now, yeah, take care. Thank you, thank you. Bye bye. Month end. Month end. When you go pay my money now? Abeg, abeg, no vex. No be say no be my fault, abeg. Get one boy like that wey dey owe me 30,000. He come my shop buy something on credit, and na today he come. Eh, see am there. Where the boy? Where the boy? Where? Well done, sir. Abba. Na him, na him. Na him this guy. Na him. I was thinking, maybe when you come give my friend, he go give me o. Eh, only. Abeg, but bros, abeg, you know how economy be like. Things now don over increase, everything don high, you know. Even things don cost well well. So I know say I no carry the money come o, I no carry am, I no carry am. But I wan go collect another set of that one wey I been collect that last time for credit again. Small set, so I go big na, you know, our family sabi eat well well. So I go big well well. Then when month don end, I go come gather all four. That 4 months come bring am, go profit come give you.